Alhamdulillahil wahibil atiyah, wassalatu wassalamu ala khairil bariyah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Rabbi tammim bi khair. Para alim ulama cerdik pandai, nenek mamak nan gadang basa batuah, kapai tampek batanyo kapulang tampek babarito, pemuka adat, pemuka agama, wali nagari yang saya hormati, wali jorong, bapa-bapa, ibu-ibu seluruh yang hadir di majlis ini, mudah-mudahan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita memuji Allah dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Banyak nikmat Allah yang kita pakai, banyak nikmat Allah yang lah habis di kita. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kita menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, tak mampu kita untuk menghitungnya. Mampu tak mampu disebabkan karena saking banyaknya nikmat Allah. Banyak nikmat Allah. Mulai dari bangun di pagi hari, Allah takdirkan kita hidup kembali. Tadi awak mati gitu. Bukti matinya awak membaca doa sebelum tidur. Sebelum kita laluk, kita membaca doa, Bismillaka Allahumma ahya wa bismika amut. Dengan menyebut nama Engkau ya Allah, kami hidup, dan dengan menyebut nama Engkau ya Allah, kami mati. Setelah jago dari laluk, awak membaca doa, awak akui awak tadi mati. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bangga Engkau ya Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami. Jadi tadi itu awak mati. Alhamdulillah Allah masih sayang ke awak, dijagoannya awak bisa datang ke masjid. Ada orang yang Allah jagoan jam 6. Jam 6, kalau jam 6 kini ada jago berarti lah. Ada Allah takdirkan orang tu jago jam 6:30. Ada orang Allah jagoan jam 8. Ada orang yang indah Allah jagoan sama sekali. Mulai dari laluk malam tadi itu, Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Laluk salam malam hendaknya jago lah. Awak masih dijagoan oleh Allah. Orang nan jago ko indak lo sado nang kamu sajik lah. Adanya lainnya jagoan oleh Allah Taala jam mampek, tapi langsung nyampai ke danau pergi mencari lauk. Ada orang dan Allah jagoan jam sampai 30, tapi pergi ke rumah orang. Kalau di kota-kota, ke rumah orang, pergi menyapu rumah orang, pergi mampir rumah orang, pergi membersihkan rumah orang. Ada yang Allah takdirkan jago jam, tapi tidak ada untuk mengasuh anak, untuk menyuci pakaian, beko kapai kerajo. Tapi Allah sayang kepada kita. Allah jagokan awak di waktu subuh, Allah ringankan kaki awak melangkah ke masjid, dan alhamdulillah awak selesai pula melaksanakan salat fardu. Itu nikmat yang paling gadang, Berdoalah kepada Allah, mudah-mudahan nikmat yang modeko hendaknya Allah istiqamahkan, hendaknya sampai kita meninggal dunia. Amin ya rabbal alamin. Sehat kaki pas jaga lalu, sehat kasadoi badan sehat. Bisa jo awak duduk, bisa jo awak berjalan, tu nikmat mana tu. Ada orang yang jaga lalu kaki sebelah nak bisa digarian lain. Ada orang yang jaga lalu dua kaki, ada yang jaga lalu tangan, ada yang jaga lalu telinga nak bisa, kepala nak bisa ditulis. Awak alhamdulillah kepala bisa diolehkan ke atas, nak ke bawah, kaki bisa dilangkahkan tangan. Barandaknya nikmat Allah yang ada di awak. Maka salah satu tanda awak bersyukur di atas nikmat Allah, awak gunakan nikmat tu kepada yang Allah redha. Tu tanda awak bersyukur di atas nikmat Allah. Awak pakaikan kepada yang Allah sayang. Pergi awak ke masjid, salat kita ke masjid, itu nikmat yang mulia dari Allah Subhanahu wa taala. Boleh awak tanya kini ke orang-orang yang tak dapat nikmat yang model awak, pastinya menginginkan nikmat yang model kita. Maka oleh kerana itu, selagi ada nikmat tu di awak, manfaatkanlah nikmat itu sebaik mungkin sampai waktu masanya nikmat itu meninggalkan kita. Nya baru tarasu itu tu nikmatnya ketika awak lah nyetinggan dek nikmat tu, baru awak sadar. Nikmat mata kini tak terasa dah awak lemak nikmat mata kau. Bila baru terasa nikmat mata ketika lah mulai mata rabun. Lah mulai mata sakit. Lah mulai ketika cucu bertanya kau nek kece. Tu nak jaleh nak dek denah. Tu ketika tu baru terasa dah awak onde ye. Ye hebat waktu muda.
Untuk tanpa alat penglihatan, tanpa apa-apa bisa awak mencalik. Mana nikmat Allah yang besar kepada kita. Nikmat rezeki, nikmat kelezatan makanan. Baru terasa dawak ketika lah mulai sakit, lah mulai ndak terasa makanan tu lezatnya di kita, barulah terasa di situ tu bahawa nikmat itu tidak lagi enak. Maka oleh karena itu Allah takdirkan kita dalam keadaan sehat, bisa datang kita ke masjid, itu suatu pengorbanan dan suatu penghargaan yang Allah berikan kepada kita. Di dalam hadis Nabi SAW, "Lau a'lamu," kata Nabi SAW, "kalau umatku tahu apa yang ada di waktu subuh, la atau walau kana habwan." Kan disebutkan dalam hadis Bukhari ini. Kalau seandainya hambaku, umatku tahu kehebatan waktu subuh, dia akan mendatangi waktu subuh itu walaupun dengan merangkak. Begitu saking mulianya waktu subuh yang Allah takdirkan kepada kita hari ini. Mudah-mudahan Allah tetap memberikan kita peluang untuk bisa salat subuh ke masjid, dan mudah-mudahan kita Allah jauhkan dari bala dan wabak. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Setiap kita hidup di dunia ini dalam keadaan diuji oleh Allah. Dan bahkan bukan saja diuji, tapi justru merugi. Rugi. Allah mengatakan dalam surah Wal Asri, Wal Asri innal insana lafi khusri. Demi masa, sesungguhnya manusia itu benar-benar berada dalam keadaan merugi. Rugi, sadonya awak ku rugi. Tapi ada istisnaiyatnya. Illa, kecuali siapa? Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Tiga ku kaji wa insyaallah subuh. Illal ladzina amanu, kecuali orang-orang yang beriman. Apa ciri-ciri orang beriman? Jelas di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Percayanya ke Allah Taala. Percayanya yang bagi rezeki Allah. Percayanya yang bagi kesihatan Allah. Percayanya yang magikan pangkat jabatan Allah. Percaya dia yang memberikan ilmu seluruhnya kesihatan adalah Allah. Berimannya kepada Allah. Beriman kepada Nabi. Beriman kepada para malaikat. Syar. Dia kepada qada baik, qada buruk dan lain sebagainya. Iman. Kau orang yang beriman. Menyabui iman kau sebantai mudahnya iman. Tapi melakukannya kau nak barik. Barik sekali. Alun tentu orang nama iman nyoba iman lah. Aduh, kita kawan kita namanya iman tapi kerajaan Allahu Rabbi. Kerajaannya beriman, nya iman namanya iman. Nama iman, Imanuddin nama panggilan iman. Tapi tak ada tanda-tanda nan ada di iman nan awak kaji ko dirinya tu. Sama ya kawan kami cik lain namanya sabar tapi pemaneh kalah pula orang nan pemaneh dia. Jadi iman ke suatu perkara yang paling mulia. Masih ada tertanam iman di dalam dada kita, tertanam iman di dalam hati kita, berarti tanda bahawa awak termasuk orang yang penghuni syurga. Syarat masuk syurga dalam hadis sahih Bukhari, aman, orang yang beriman. Disebutkan la yadkhulul jannata hatta mu'min, kata Nabi, takkan masuk syurga seseorang kecuali orang yang beriman. Orang beriman yang masuk syurga. Maka kalau ingin kita masuk syurga harus beriman dulu kita. Dek orang yang beriman barunya sembahyang. Karenanya beriman baru dia salat. Karena dia beriman dia puasa. Karena dia beriman dia zakat. Peluang untuk masuk surga besar sekali bagi orang yang beriman. Tadi itu saja awak sudah sembahyang subuh, membaca wirid awak. Tu ada wirid yang awak baca tu tiket ke syurga. Nabi mengecekan tu tiket ke syurga. Yang mana tu? Hadis tentang membaca ayat kursi. Kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatal kursi aqbas salawatil mafruḍah. Siapa yang membaca ayat kursi setelah selesai solat fardu, apa kecek Nabi? La yamna'u haddukhulul jannah illal maut. Tak ada yang mencegah ia masuk surga kecuali mati.
Jadi maksud hadis Nabi tu, kalau awak membaca ayat kursi setelah selesai sembahyang 5 waktu, tidak ada yang mencegah, tidak ada yang bisa menghalangi awak masuk syurga. Kalau awak bahasakan lagi dengan bahasa kita, pasti masuk syurga. Begitu dia. Kalau awak membaca ayat kursi setelah selesai salat, pasti masuk syurga. Jadi itu tiket ke syurga. Cuman syaratnya kalau ingin awak masuk syurga harus mati dulu. Begitu. Jadi kalau ada orang mengecek dan ingin masuk syurga, cik saya minta adanya. Apa tu ingin dan masuk syurga. Kalau ingin masuk syurga, mati dulu. Dia telok dapat mati dulu baru masuk syurga. Tapi menjelang mati, baca dulu ayat kursi. Setiap selesai salat, baca ayat kursi. Itu Nabi benar mengatakan di dalam hadis Nabi SAW. Tak ada halangan kita untuk masuk syurga. Tak ada kecuali cuma cik mati aja. Maka berapa amalan yang awak baca tadi? Siapa yang membaca ayat kursi setelah selesai salat, tidak ada yang mencegahnya kecuali dia masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi ambo yakin hakul yakin awak sadonya yang ada di dalam masjid ku masuk syurga. Buktinya lah imam baca ayat kursi tadi, lah nyagi tiket dari Rasulullah, wa ambil tiket tu. Mu yakin hakul yakin sada awak ku masuk syurga. Memang model itu pendapat kita, pendapat ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Apa pendapat ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah? Orang mukmin seluruhnya masuk surga walau kana asiyan, walaupun nyo ahli maksiat. Model itu berbunyi dalam Jauharatut Tauhid Imam Lakhani. Sadar masuk syurga kita walaupun nyo ahli maksiat. Jadi orang maksiat nyo masuk syurga yo. Iyo, tapi berbeza pula statusnya je orang nan taat. Orang nan taat masuk syurga ndak ada bas tempel di kaniangan di bahunya di mana-mana. Tapi kalau orang ahli maksiat, kalau lah nyo keluar dari neraka, nyo ada tanda. Tanda tu nak bisa dihilangkan dah. Tapi nyo memang nyo masuk syurga juga. Jadi kalau masuk awak besok di syurga je kawan ada tandanya. Mungkin kawan tu dari neraka tu mah. Jadi boleh je awak tanya besok kayaknya, lama aku petang di situ jawab kan. Nak buat ajuk tanya sekali-kali, lama aku di situ. Lain nak lama mana ada, tapi jadi je lah keceknya umpama kan. Tapi layu bersobok je awak di situ mahal katanya. Itulah. Bertanda dia menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau menurut orang-orang Mu'tazilah, enggak. Orang mukmin yang maksiat dia kekal di dalam neraka. Di situ perbedaan akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan orang Mu'tazilah. Abi Hasan Asy'ari, Abi Mansur Al-Maturidi, sada orang mukmin ku berpeluang masuk syurga walaupun dihapuskan, walaupun dimasukkan dia ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Yang kekal di dalam neraka siapa? Khalidina fiha. Siapa orang yang kekal dalam neraka? Yang kekal dalam neraka adalah orang-orang kafir. Orang kafir yang kekalnya dalam neraka. Tak bisa yang keluar dalam neraka. Kekal dia di dalam neraka. Awak lain tak lah. Maka oleh karena itu, walaupun awak nak kekal dalam neraka, janganlah berencana bercita-cita pula kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Bapak ibu yang dirahmati Allah, mukmin orang beriman. Antasdiqum bil qalbi wa iqraru bil lisani wa amalu bil arkan. Kau daripada syarat orang beriman. Pertama, tasdiqun, iqrar tasdiqum bil qalbi. Dia benarkan di dalam hati. Yakinnya di dalam hati, saya yakin-yakinnya Allah tu Tuhannya. Yakinnya, saya yakin-yakinnya di dalam hati bahwa Islam tu agamanya. Tu baru orang beriman. Tasdiq. Tasdiq kau tak bisa digoyang, kalau kau tasdiq nama. Diletakkan mana Maryam di dekat telinga, babu diledaan Maryam tu indak kau rubahnya dah. Itu nan tasdik namanya. Tapi kalau nya letakkan si pisau de orangnya atau pistol de orang berubah awak. Ya apa ndak denda macam tu ndak tasdik tu dah. Tasdiqum bil qalbi, iyo di dalam hati. Makanya Abu Bakar Siddiq tu bernama tasdik, bernama Siddiq, karenanya lah mentasdikkan, lah meyakini yo Nabi Muhammad tu Isra Mi'raj. Tak berubah seketik yo. Koknya ancam de orang tak berubah, koknya teror de orang tak berubah, koknya bunuh de orang tak berubah. Kenapa? Karena tasdik. Kau orang beriman. Awak harus tasdiqum bil qalbi, yakin. Yakin wa yo Islam agama awak.
Ragu saja seketik bisa rusak akidah kita. Contoh kalau ada orang bertanya ke awak, "Pak, apa Islam, Pak?" Yo gak hanya ayah mak dan semayang ke jawab. Mudah itu saya buat jawab baru tu Karena yang kita akidah kita. Tasdiq, harus yakin. Pak, apa Islam, Pak? Yo insya-Allah. Tu masih ragu je baru tu insya-Allah kau kan iyo je indak itu masih ada lah insya-Allah tu. Pai beko baralek yo, pai besok yo hari Minggu besok baralek ko buat medom menjepit minantu. Jadi insya-Allah. Insya-Allah. Jadi insya-Allah. Itu tapik membuat janji je model itu. Tapi kalau jual agama tak bisa. Pak, apa Islam, Pak? Insya-Allah. Kalau insya-Allah tu 70% ni yo 30% ni indak. Jadi kalau ada orang bertanya, "Hal anta muslim?" "Pak, apa Islam, Pak?" Apa jawaban yang paling ancak? Kok bersobok aja orang. Nyatanya orang muak orang, "Pak, apa Islam, Pak?" Apa awak jawab? Iyo. Itu. "Hal anta muslim?" "Na'am." "Hal anta muslim, Pak? Apa Islam, Pak?" "Iyo." Jangan dijawab je yang lain. Apa Islam, Pak?" "Iyo." "Pak, apa Islam, Pak?" "Insya-Allah." Ya, insya-Allah. Tu insya-Allah dan lebih nan 30% kau kama apa ya kau? Maka dalam masalah akidah mesti tasdik kau paci arek-arek bagi cik orang kita tu jangan diubu gaju je. Ubunya ubu mati. Payah membuka tu nan tasdik tu. "Hal anta muslim, Pak, apa Islam?" "Bu, ibu Islam, Bu." "Iyo." Pada itu jawaban. "Bu, ibu Islam, Bu." Tunggu cari-cari KTP dan sontak lu jawab. Itu lebih parah pula itu. Islam. Tasdiq tu iman. Tasdiqum bil qalbi, di dalam hati. Maka zikir yang paling mahal tu adalah zikir qalbi. Zikir qalbi. Apa zikir qalbi? Zikir di dalam hati. Allah, zikir dalam hati. Itu makam yang paling tinggi dalam berzikir. Bukan makam yang paling tinggi dalam berzikir, zikir lafaz, zikir jahar, nak zikir qalbi yang paling tinggi martabatnya. Dan apa dia zikir qalbi? Awak berzikir orang tak tahu dah. Itu yang paling tinggi martabatnya. Kalau zikir lafzi dengan zikir jahar, awak berzikir orang tahu, orang nampak. Aduh, je berkoria. Apalagi pula berkoria di belakang kau mintuo, kau calon mintuo pula tak alai. Sambil berzikir terbayang-bayang je rasanya bisian dari setan. Mintuangku di belakang tu apa kancang lah zikir seketik lagi cek lah. Kancang lah seketik lagi. Tapi kalau nan dari kalbi, awak berzikir dengan zikir kalbi, nan tahu dah. Mintu nak tahu, anak mintu nak tahu, orang lain nak tahu kalau awak sedang berzikir. Maka makam yang paling tinggi martabatnya adalah zikir kalbi, zikir nan dari dalam ko. Maka iman tasdiqun bil qalbi. Dia benarkan, yakinnya seyakin-yakinnya, ndak goyangnya seketiknya tentang akidah je imannya. Orang itulah nan orang nan mukmin. Yang kedua, wa iqraru bil lisan, diucapkan je lisan, tu tanda awak beriman. Dibaca je lisan. Apa dibaca je lisan setiap hari awak membaca je lisan kita? Apa yang dibaca jelisan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Barangkali kira-kira kita membaca syahadat itu tu dalam salat tasyahud awal di tasyahud akhir. Kemudian bila ketika awak doa setelah berwudu, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Awak lai apa tapi membacanya jarang. Jarang membacanya. Lai apa awak doa tapi membacanya jarang. Padahal Bapak Ibu membaca doa tu setelah berwuduk, Nabi sabut benar dalam hadis sahih Muslim. Fadakhalal jannata bi ayyi babin sya'at, maka dia masuk ke dalam surga pintu mana saja yang ia kehendaki. Hadisnya sahih. Kecik Nabi SAW, siapa yang dia berwuduk
setelah dia berwuduk dia membaca doa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir subhanaka Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas salihin. Kemudian ditambah dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Apa kecek Nabi dalam hadis sahih Muslim? Fadakhalal jannata bi ayyi babin sya'at. Masuk dia ke dalam pintu surga yang mana saja ia kehendaki. Awak punya surga tu. Tunya. Lain apa? Lain baca doa tu tadi sudah wuduk. Lain tak. Awak lain apa doa, tetapi jarang awak membacanya. Itu kelemahan kita tu. Apa mana tu? Apa salahnya? Sudah awak berwuduk, menghadap awak kiblat, baca doa tu. Hadisnya sahih. Tak yakin awak ke hadis tu? Kalau tak yakin awak ke Nabi Muhammad tu, dia payah nama. Jadi gadang peluang masuk surga tu untuk awak. Gadang mana? Baca doa tu. Dijamin masuk surga bi ayyi babin sya'at. Masuklah kita ke pintu surga nan mana ni awak. Teragak awak beko masuk ke surga Firdaus. Lama pasai pulau surga Firdaus jalan-jalan dan ke surga Jannatul Adnan. Naik pulau masuk lo ke Jannatul Adni. Lama panek pulau jalan-jalan pulau ke surga Jannatul Naim. Panek pulau berjalan. Awak punya surga. Lain niyo kita. Niyo baca doa tu tadi sudah berwuduk. Yalah ustaz ya, kalau takana pula kalau nak buat tu. Catatan di situ tu. Kan peluang masuk surga. Bisa jalan-jalan awak ke surga. Jalan ke siko. Saling calik mencalik awak silaturahmi. Orang ke surga kan itu. Yatazawaruna. Sifat-sifat ahli surga besok di dalam surga. Yatazawaruna, mereka saling berziarah. Saling kunjung mengunjungi awak. Kau saling kunjung mengunjungi kau. Nak nampak dan sianu dah. Mana sianu kau nak nampak Ia bersobok je sianu. Ia nak bersobok je sianu dah. Dia awak lain membaca doa setelah berwuduk dulu waktu di dunia. Awak bebas masuk surga. Cuba cari di Firdaus kawan awak tadi. Nak nampak dah. Cari di Jannatul Naim. Nak nampak. Cari di Jannatul Ma'wan. Nak nampak. Cari lagi di Jannatul Adin. Nak nampak. Mana kawan awak tadi. Nak nampak dah. 8 pintu surga keciknya di dalam hadis. Awak masuki ke 88 nak nampak dah awak dah. Mana kawan awak tadi. Nak nampak dah awak dah. Awak tanya ke malaikat. Kawan dan biasa pergi mengaji, kawan biasa pergi duduk di majlis ilmu, baik nak nampak dicaliklah dia malaikat. Rupanya adanya di neraka. Kecil awak ke malaikat keluarnya di neraka dan saksinya tu orang elok. Kecil awak dan saksinya orang elok, sama pergi mengaji, sama pergi belajar, keluarnya malaikat. Keluar malaikat dan jadi saksi. Diambillah awak tadi daripada neraka, diambil dimasukkan ke dalam surga. Bisa? Bisa menurut ahlu sunnah wal jamaah. Itunya makanya ancak berkawan orang-orang saleh. Ancak berkawan orang-orang elok. Antara awak jawab ke besok saling saksi menyaksikan besok. Mereka besok kalau nak nampak ambo di surga dia pak ibu-ibu besok cari ambo samnyang ke malaikat. Mak Ustaz Zulain dari Rais tu nak nampak dah kami dah malaikat lah jalan-jalan dan ke surga. Kau nyoba nama yang majan amalan ke jalan-jalan ke surga kau ke Batang. Nak nampak dan calik dia malaikat rupanya na'udzubillah aduna. Kau akan luar dia malaikat. Ambo jadi saksi Ustaz tu pernah nyawa ceramah di kampung kami. Di kaluan lah ambo tu. Begitu nikmatnya Islam. Begitu nikmatnya Islam kau. Tapi kok kawan dan layan mohlah mencari orang. Kalau indaknya pandai sorang-sorang salah aja kan. Masuk surga. Maka nak boleh kita hidup surang di dunia, mesti awak wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Mesti kita bersama-sama. Jadi tu iman. Tasdiqum bil qalbi wa iqraru bil lisani. Kenan ketiga syarat rukun orang tu beriman, arkanun wa arkanun bil af'ali. Dia mengerjakan dengan perbuatannya. Apa maksudnya semayang, rukuk, sujud, puasa, tu kan dengan af'al. Af'al dengan anggota tubuh awak. Maka kalau ada orang yang mengaku beragama Islam, mengakunya beriman, tapi nya tak semayang, tak ada tu dah. Tu duta saja tu. Ada nilai-nilai dia dan Islam sama je kalian dia, tapi dia tak semayang no. Tu ndak tu Islam apa lah namanya. Dia lain berimannya je, man dia tak semayang. Semayangku kudian saya besoknya. Nya ada masa-masa awak besok akan matilah. Dan di situ dia baru semayang. Iyo kok nyagi kesempatan di Allah semayang menjelang mati. Kok indak ke macam mana?
Na'udzubillah. Untunglah awak layalun mati ko. Lai dia bagi kesempatan di Allah untuk semayang. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yang kedua, kecuali orang yang merugi tadi, yang pertama orang beriman. Yang kedua, wa'amilus salihat. Orang yang tidak merugi di dunia ko orang yang beramal saleh. Yang pertama orang beriman, yang kedua orang beramal saleh. Apa amalan saleh ko? Amalan saleh ko banyak amalan saleh. Jangan awak terfokus amalan saleh ko cik semayang, cik berpuasa, cik bersedekah. Tidak, amalan saleh tu banyak sekali. Apa di antara amalan saleh? Membuang duri yang ada di jalan, situlah amal saleh namanya. Membuang duri, awak berjalan nampak awak duri di jalan. Awak buang duri itu, itulah amalan saleh. Setidaknya amalan saleh tu senyum awak ke saudara gitu, itulah amalan saleh. Cik senyum aja. Awak bersabar, awak je kawan. Assalamualaikum, salam, apa khabar, alhamdulillah, sihat. Mode itu saja itulah amalan saleh. Jadi jangan kita sangka amalan saleh itu harus mayang tarawih 1000 rakaat, harus hafal Quran 30 juz, itu baru saleh. Enggak. Mudah untuk mencari status saleh itu mudah. Nabi sajalah mengecek Nabi. Apa kecek Nabi? Perempuan salihah tu masuk surga kalau nyo lakukan ampek. Ampeknya ibu-ibu itulah termasuk perempuan salihah. Tak banyak dah ampek sesyaratnya. Mana ampek? Ata'a zaujaha, patuhnya ka suaminya. Nyo karajan semayang 5 waktu. Puasanya di bulan Ramadan, nyo tutup auratnya, makoinya wajabat lahul jannah. Wajib bagi perempuan tu masuk surga. Labaran nikmat orang padusi ke masuk surga. Walaupunnya banyak dalam neraka, pak pinyo mudah jalannya ke surga. Ampek saja. Ko ciri-ciri isteri yang salihah. Tak ada Nabi menyebut ciri-ciri isteri salihah mesti semayang tahajud 100 rakaat. Tak ada dah. Mestinya hafal 30 juz Quran, mestinya hafal 500 hadis. Tak. Nabi mengecekan ampek kalau perempuan tu memiliki yang 4 ini wajib masuk surga. Dijamin Nabi nya masuk surga padusinya ampek kau. Mana nak nampek kau? Yang pertama atau azaujaha, patuh ke suami, patuh ke laki. Yang kedua semayangnya 5 waktu. Nak pernahnya tinggalkan kecuali dalam masa halangan saja. Yang ketiga berpuasanya di bulan Ramadan. Yang keempatnya tutup aurat edek padusi ko, wajabat lahul jannah. Masuk dia ke dalam surga. Kan mudah tu ibu-ibu masuk surga tu ha. Ia nanti gue itu lah ustaz, tapi yang pertama tadi tu agak barik saya ustaz. Hanya dek barik tu lah nam kena surga. Yang pertama tu nan agak barik ustaz, itu tu nan agak payah tu nan patuh ke laki tu hanya selalu melawan je ke laki. Ampek kunci surga. Berpeluang kita masuk ke dalam surga Allah kalau le ada nan ampek tu. Nabi menyebut tu mahal. Nabi pernah menyebut ampek kalau le jawab dijamin masuk surga. Berapa mudah yang masuk surga di kita tu. Barang dah mudah masuk surga. Patuh sewak ke laki awak. Semayang 5 waktu. Puasa betul-betul aurat dijamin. Yang menjamin ko Nabi. Nabi tak pernah pungkir janji. Nabi tak pernah berdusta. Nabi selalu memungkir janji. Itu kecil Nabi. Wajabat lahul jannah. Wajibnya masuk surga. Itu dia. Jadi amalan saleh orang padusi nampak itu lah amalan saleh. Lah amalan saleh. Bagi kami laki-laki amalan saleh aduh je yang dipermudah oleh Allah Ta'ala. Keluar rumah pergi mencari nafkah, diampuni dosa. Setiap langkah, setiap jalan dijadikan itu amal pahala. Dijadikan itu sebagai penghapus dosa. Jadi banyak Allah Ta'ala itu sayang kepada kita. Allah Ta'ala itu sangatlah sayang kepada orang-orang yang selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang ketiga, orang yang merugi lagi kecuali siapa orangnya yang ketiga? Kecuali orang-orang yang watawasau bil haqqi watawasau bis sabri. Nasihat menasihati dalam ketaatan, nasihat menasihati dalam kesabaran. Sabar, menasihati orang, sehat, menasihati orang untuk sabar, menasihati orang untuk taat. Nampak dia awak kawan awak tadi agak mulai lalai.
Diajak ke pengajian namu jarang namu datang. Diajak ke surau jarang namu pai. Diajak ke masjid jarang namu pai. Ada tengok warna nasihatinya. Lalamu nampak dambo nak niu ke surau, lalamu nampak dambo nak ado ke masjid, lalamu nampak dambo nak ado pai. Ada apa sakit angku, dia apa angku, tu ancak tu nasihat ni. Maka nasihat yang paling elok itu kata Imam Bukhari itu kan jelas itu. Apa di dalam Nasihat Diniyah wal Wasayah Imaniyah karang Abdullah Alawi Al-Haddad bahawa nasihat itu yang paling indah adalah nasihat saudaranya kepada saudaranya. Tapi memang awak menasihatinya, menasihati orang untuk taat dalam kesabaran dan dalam ketaatan. Kesabaran maksudnya di situ menasihati orang sakit. Itu sabar juga gitu. Orang sakit, lalamu sakit awak nasihati, sabar yo. Sabar, selama engkau sakit Allah ampuni dosa engkau, selama engkau sakit Allah angkatkan dosa engkau, selama engkau sakit Allah cucurkan rahmat Allah kepada engkau. Engkau sabar. Itu maksud daripada sabar itu. Jangan berkawat takut-takutin pulanya. Baru awak akan mencalikinya, barunya sakit dari bila sakit lekonya. Yo kolah sakit modeko kolah seminggu kau mah kerja. Tapi tadilah disuruh di doktor pulang. Nyomo dia sakit itu. Dia sakitnya agak panjang-panjang tu sakit paru yang sudah tu apa. Tu tiba lagi tu. Oh biasanya modeko ko yo di sana dek doktor pulang mama mode tetangga ambo cewek kan. Tapi sudah asar mati je jadinya. Awak menasihati orang, tetapi menakut-nakuti orang itu tidak boleh. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Jadi awak kosadonya merugi. Rugi gitu. Orang berjual balik kalau rugi nak kena ulang jual balik itu dah dah. Orang kalau berjual balik rugi, nya tinggalkan jual beli itu. Nya tinggalkan metode yang merugi itu. Nya ambil untuk tidak merugi iaitu beruntung. Mana orang yang beruntung hidup di dunia? 3. Yang pertama orang beriman, yang kedua orang beramal saleh, yang ketiga orang yang saling nasihat menasihati dalam kesabaran dan nasihat menasihati dalam ketaatan. Hadza wabillahi at-taufiq. Wallahu a'lam bis-shawab. Kecik pembawa acara tadi ada tanya jawab kecik. Kalau ada yang bertanya disilahkan kata tadi. Cuman yang ambo tahu Malalo ko kampungnya orang alim. Kalau bertanya lo ke kami ko, sambung kami ko pai ke siku ko pai mencampaan garam ke lautan di bawahnya. Campaan garam ke laut indak ya ketambah asin daerah. Banyak tuangku-tuangku di kita, orang-orang alim di kita banyak di Malalo. Dulu ambo waktu ketek dulu mendengar kalau ingin pergi mengaji ke pesantren 3 pilihan. Kamu masih ingat dulu 3 pilihan. Ke Canduang, ke Jauh, ke Malalo. Nah, kalau ingin mondok, ingin pergi ke pesantren, ingin pergi mengaji, ketiga itulah kampung. Kalau nak ke Canduang, ke Malalo. Kalau nak ke Malalo, ke Jauh. Mula itu dulu. Tapi alhamdulillah mudah bertanya-tanya di mana Malalo. Banyak orang alim-alim dari Malalo. Sampailah awak di kampung Malalo ke gini. Alhamdulillah ya rabbil alamin kampungnya orang alim. Ada pertanyaan? Kalau nak dapat nombor kau bagian kau wali negarinya. Wali kau dan sabanan menjawab kan nak mun nak menjawab. Silakan. Kita waktu orang tua kita meninggal. Ya. Orang tua itu meninggal. Kita belum kenal. Ada dosa kita. Ya. Orang tua. Dan dia kontak apa itu bagus. Ya. Jadi mak awak lah sedang sakaratul maut umpama mak akan meninggal dunia. Awak lunjo sempat minta maaf leh. Lunjo awak sempat minta maaf leh. Baca rawaka awak leh. Yang pertama tentu awak tawakal ke Allah Taala. Serahkan kepada Allah Taala. Mudah-mudahan Allah Taala memaafkan kesalahan awak. Tapi bagaimanapun yang kedua, orang tua jarang mengagih beban dosa kepada anak. Kalau orang tua yang lain tentunya juga agama, oleh pandai pulaunya mengaji, nak nianya magih beban dosa ke anak. Nyelapehan segala dosa salah anak kayaknya. Yang ketiga, cara nampal yang ancak, nampal yang elok, acuk-acuk ziarahi kuburannya, doakan beliau taris itulah semayang. Sudah awak semayang hadiah Al-Fatihah ya Allah. Hamba hadiahkan Al-Fatihah untuk orang tua hamba ya Allah. Baca Fatihah. Setiap sudah semayang baca Al-Fatihah. Sudah semayang baca Al-Fatihah. Kan anak yang berbakti itu kan anak yang ketikanya orang tua masih hidupnya bisa menjanguknya, bisa membantunya dengan materi. Ketikanya lah meninggal dunia, orang tuanya bisa ziarahi ke kuburannya.
Ziarahi orang tua awak ke kuburan. Kalau jauh awak kirimkan saja doa Al-Fatihah, bacaan-bacaan Al-Quran. Kalau orang tua tu ledakik kuburannya, awak ziarahi tadi. Imam Syafi'i selalu menziarahi kubur. Selalu berziarah ke kubur orang tuanya. Disebutkan itu di dalam Manaqib Asy-Syafi'i karangan Imam Al-Baihaqi. Karangan Imam As-Subuki juga ada dalam Manaqib Syafi'iyatul Kubra. Nabi SAW sendiri pun berziarah kepada kubur. Di mana? Di Baqi'. Walaupun memang ayah ibu Nabi tidak di Baqi'. Tapi dalil ziarah kubur itu sangatlah jelas. Bukan bid'ah. Ada orang kini bid'ah ziarah kubur kecilnya lah. Tak ada dan Nabi nak pernah ziarah kubur. Baca hadis dalam Sahih Muslim. Baca hadis dalam Sahih Bukhari. Nahakum an ziaratil kubur fazuruha. Nabi jelah fazuruha. Menyuruh ada Nabi untuk berziarah kubur. Jadi tiga tu cara solusi agar Allah pun mengampuni dan memaafkan daripada dosa gitu. Jadi ziarah waktu kubur baca tarikh. Setiap sembahyang setelah selesai solat hadiahkan Al-Fatihah. Ya Allah, hamba hadiahkan Al-Fatihah. Boleh menghadiahkan pahala untuk orang meninggal dunia? Boleh. Boleh. Dalam mazhab kita Syafi'i, dalam jumhur ulama boleh menghadiahkan pahala untuk orang yang meninggal dunia. Dan tidak boleh tu kalau hadiahan nyoto. Wah beli oto tu wak antan ke kuburan ni. Itu nak boleh. Tapi kalau wak beli oto, wak antan ke panti umpama, wak antan ke pesantren untuk operasional, tu boleh ni sampai tu ni. Kan jadi di hadis Sayyidah Aisyah itu, di hadis dalam Riyadhus Salihin. Ya Rasulullah, inna ummi mat. Ya Rasulullah, ibuku sudah meninggal dunia ya Rasulullah. An atasaddaqa biha, bolehkah aku bersedekah untuknya? Boleh, apa aja sedekah. Awak beli minuman, awak sedekahkan ke orang, atas nama orang tua awak. Sampai pahala? Sampai. Menurut Wahabi ni tak sampai pahala ke orang yang mati tu. Menurut awak sampai. Jalih di akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Baca Yasin, wa adian untuk sampai. Bolehkah aku menghajikannya? Boleh. Awak hajikannya. Ada orang ke berangkat dia, awak upahkan haji untuk orang tua awak. Boleh, awak umrahkannya, boleh. Awak baca Quran, awak hadiahkan, boleh. Itulah masa-masa yang sangat ditunggu-tunggu oleh orang tua-tua kita yang lah meninggal dunia. Itu yang ditunggu. Ibu artinya dalam kitab Makanil Ilmi wal Ulama. Kamu pernah membaca itu tu? Ibu hati orang tua awak, orang yang lain di dalam kubur tu dapat kiriman oleh-oleh dari anak terus. Tiap hari dapat ada nyantan pisang emak, ada nyantan apa umpamanya lah model itulah. Pisang tentu pisang di dalam kubur tu model apa pula bantu anak jalan dah dah mati lah nama halnya. Tapi setiap saat nyantan oleh-oleh dia anak ada anak-anak mengiriman oleh-oleh. Tiba nan dia one tadi kau nak ada nama mantannya oleh-oleh. Nak ada. Minum ya minuman nan apa nan ada tu saya minum nak ada apa-apa. Sampai tu de buju kalian dapat anak kalian orang-orang saleh-salehah. Nan saleh tadi tu saja. Sudah semayang baca Al-Fatihah. Ya Allah, hamba dia Al-Fatihahmu ke amakmu ya Allah. Hamba dia Al-Fatihahmu kepada ayah, kepada kakek, kepada sampai usul tu sampai kata furuk ke bawah. Hamba dia baca Al-Fatihah. Ke guru-guru kami ya Allah baca Al-Fatihah. Beranalah lama membaca Al-Fatihah sekali itu. Tapi dengan Al-Fatihah itu rupanya betul-betul Allah tolong ibu bapa kita itu nan diaruan dia. Itu benar nan diaruan. Kalau nak percaya mak-mak itu nan diaruan orang meninggal dunia, cubalah meninggal. Cubalah mati lepas itu benar nan diaruan. Tu sampai mana pesan ketika kini ke anak-anak mati dan sok bacaan dan Quran, mati dan sok kajian dan mati dan besok bacaan dan Al-Fatihah dan mati sampai dari kini ke anak-anak awak. Maka tu lah guna awak bawa anak pergi ke pengajian, bawa anak bolehnya mendengar pula ngisi kajian. Kau awak nak mati ke saya sampai lah itulah mati because saya nak bacaan lain. Siapa nak mendengar? Itulah. Itu bagian daripada asbab cara kita untuk berbakti kepada ibu bapa itu. Baik, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya.
Nan taat ke suami ko sawanai ndak banyak. Apa nan taat kepada suami? Taat kepada suami ko sama jo apa yang dikarajokan dan disuruh taat kepada Allah. Kalau seandainya suami ko melarang untuk awak taat kepada Allah, awak tak perlu taat kenyol. Tapi kalau nanyo suruh untuk taat kepada Allah, awak wajib taat. Apa contohnya umpamanya? Umpama semayanglah lai. Semayang awak. Tutuiklah, pakailah jilbab, awak pakai jilbab. Keluar rumah tu besoknya menyabik lainnya, menyabik awak. Kan keluar rumah wajib tu sebagai tawan. Tu taat kepada suami tu. Mesti harus taat kepada suami. Wak biarnya teh tiap pagi apa. Harus model itu ndak. Lah kadang laki wak kan ndak lo niat teh kadang itu. Ndak, tidak seperti itu. Maksud daripada taat kepada suami itu taat kita kepada Allah sebagaimana yang disuruh pula kita oleh laki kita tadi. Itu. Keluar rumah minta izin yo, tu taat pun. Harus minta izin nak tu. Apa le umpamanya? Kalau jangan sampai jangan boleh orang masuk rumah kalau nak awak ketantu atau orang lelaki nak boleh masuk rumah kalau nak ada ambo di rumah tu kan pasan lah. Tu taat awak ke suami. Sampai di luar saja sampai ke orang. Ni lelaki kami nak ada di rumah jangan masuk lain nak. Tu taat nama itu. Tapi ketika lelaki dia lain nak di rumah masuklah nak ada cak orang celaka nama. Mintai lelaki di rumah lain nak ada masuklah. Konon bini cilako nama itu. Tapi kalau nak banyak dah, nak banyak cara taat ke lelaki itu nak banyak. Harus 10 awak tarui maurui inyonya pulang ke rajo baru awak salihah indak. Harus 10 awak apanya indak. Senang seti rumah. Wak jago anak-anak inyo di rumah. Itulah termasuk awak taat kepada lelaki. Anak awak je tiba tanya. Anak inyo kan anak awak ni. Tapi nan tugas nama gandangan anak tadi tu sebenarnya tugas inyo. Akhirnya awak ambil tugas itu tu. Dek tahu wak laki wak sibuk pergi bekerja, tahu wak laki wak sibuknya dinas, tahu wak laki wak sibuk. Awak ambil tugas inyo tu, awak yang menjaga anak, awak yang itulah termasuk bagian daripada ketaatan. Banyak pahala nan dapat dari ibu ke sebenarnya. Masaknya nyampuni dosa Allah Taala. Masak, walaupun yang sepele sebenarnya masak tu ni, tapi masak tu bukti tanda awak lain termasuk orang yang bekerja sama. Jo laki awak. Awak tolong inyo. Tanya. Jadi mudah taat ke laki tu mudah. Naklah mesti harus taat wak ke laki awak tu. Alunnya beko apa lah apa namanya tu? Pokoknya di luar harian yang naklah kita sanggup pindah, bukan seperti itu. Tiba laki awak sampai ala pulang bang dari kerja bang alah sanangan hatinya. Biko alunnya pulang lah alunnya sampai ke pintu le. Nak jadi bang balian dan minyak jadi dah jawab lende. Nyo badan dia panik lah kan hari bulu lah. Nak minta sarugo le ibu tadi yo mah sarugo tu nah. Inyo panik lah panik dari luar lah jauhnya lah panik pula di bekerja alun masalah di luar lainannya masalah yang nyo hadapi. Masalah di tampek kerajo, masalah di siku, masalah iku. Hati buat alun lah sampai ke penjanjang rumah tu lah. Alah tu. Nak jadi bang balian minyak goreng tu bang. Panik minyak goreng tu yo habis. Payah bali lu. Gitu pula ikonnya. Pempes anak bagaimana? Pempes anak habisnya lu jadi bang balian lain. Ya, jangan model itu awak. Menenangkan hati suami saja awak itulah taat namanya. Lah taat. Sanangan hati suami itu. Jadikan rumah tu memang rumah tampe inyo istirahat, tampe inyo untuk bersenang diri. Itu inyo rumah. Wa taskunu ilaiha kan lah jalih tu di dalam Al-Quran itu tu. Tapi kalau tiap masuk ke rumahnya suara-suara masuk ke kandang harimau inyo tentu nak nyaman. Itu jo bini-bini itu jangan diaruk masuk sarugol itu. Kawan yang kecek kawan laki awak ke laki awak. Ikut apa ke kandang harimau sebentar je lah. Oi, ke kandang harimau akama go je. Rupanya masuk rumah. Dia kandang harimau rupanya bini memang galak rupanya. Memang bagak bini. Kau kena pangan lah memang bagak. Nak dapat lah dah, nak dapat cara lah dah kecek. Memang tak ada lah. Barang gaji sada bagian ke bini. Jadi laki apa kau? Laki ya bila ke keluar rumah minta lah ajukan proposal. Nan model kau payah masuk sarugo kau.
Akhirnya lah gajian, baru gaji mana baru mana menerima gaji, menerima pitih laki ko. Abagian sadoi ka bini tu bulet-bulet nah. Bila nan laki ko mentraktir kawan kalapau, agi pitih cek luarnya. Untuk ada bangnya. Pada pitih abang, pitih laki kan ada udah. Ya mentraktir kawan, nak do. Lah memanuang ibu mencalik. Kamu punya kawan mau ditibu mau mencalik kan. Jangankan untuk mentraktir kawan yang dilapau, untuk magi amak eze, ndak doh tu doh. Ma piti sada bagian sada ka bini. Kok ada laki-laki nama dia kongok namanya kok mah. Kongok. Awak nak mencari piti agian ka bini sada. Ayo inyo le pandai memenek piti ustaz. Ndak ada inyo pandai memenek piti dah dia awak lah masuk ke kandang harimau. Nan bini-bini nama dia koko payah masuk surga. Harus ajuan proposal lu. Kena ada bang. Sampai untuk bersidakah ke dibawa piti ketek kamu saji pun harus minta piti ke bini dia malang nasib apa boleh. Nak berisi saku do, nak berisi dompet do. Iko awak kapai kamu saji rencana aku akan bersedekah saji. Dia do piti lagi lah piti. Kena ada bang piti. Ya orang kan kau wirid di masjid. Tentu bersedekah lah dan ada lagi piti 2000 dan la ilaha illallah. Ada apa-apa nama dia itu di siko? Kalau lain memang payah. Salah masuk tu kalau benda ni. Tak tutunya ibu. Jangan wak kuasai laki awak go. Jangan wak kuasai suami awak go. Letak aninya posisinya betul-betul orang dia teh awak pengganti orang tua awak. Itulah taat ke suami nama tu mah. Betul. Kalau itu barek mau ustaz apa tunya salam moko dan macik piti laki dan tu rubah lah itu. Pacik selain dan jatahnya ambil kau untuk kami ambil untuk awak nan jatah awak nan untuk belanja anak untuk sekolah nak ambil awak nan lebih tu kilo lah laki waktu ibu mencelik laki waktu mengopi setengah galih taluk dayanya. Orang galih panuh mengopi di kadai hanya setengah galihnya. Apa dia setengah galih? Memang itu ada piti dia punya. Ibu mencedik kawan-kawan nama dia itu. Ibu-ibu lah don nama dia itu di siko tu. Agak lambek betul lah berarti. Berarti memang banyak ibu-ibu kau memecik piti laki berarti ke. Nak ambil nan jatah awak lah, ambil jatah awak nan jatah anak, ambil jatah anak nan jatah apa. Tapi nan lebih daripada itu dah. Agen lo kabang awak tu ke laki awak tu. Dia aduh pulaunya agi kemanakan ada agi pulau dah beku abak orang tuanya bersedekah pula kamu saji. Itulah taat nama. Panjang syarah taat tu. Tapi itulah bagian daripada ketaatan kepada suami itu termasuk bagian daripada ketaatan kepada Allah. Kecuali hal yang maksiat. Baik, itulah kajian kita. Kau orang tuanya. Ya. Jadi tanggungjawab laki-laki ke, kalau dalam fikih tu baca kitab matan takrib tu balik. Kalau kami kelas 1 dulu di pondok ngaji matan takrib ni. Matan takrib kalau orang Mesir menyebut matan Abi Suja' katanya. Ada nafkah wajib bagi laki-laki itu umudain katanya. Umudain tu nafkah 2 tiang. Bagi laki-laki wajib nafkah 2 tiang. Tiang yang pertama ko anak jubini wajib ko. Tiang nan kedua ko kurang gaek orang tua wajib. Tapi nan wajib nyobana nan ke kiri ko anak ni. Kalau ikoko ada arato. Amma awak lain menerima pensiun tarui tiuk bulan. Pensiun yang diterima di amak ko cukup. Wajibkah kita menafkahi amak awak boleh? Tak wajib. Walaupun nyo paso awak meminta. Bagilah dem piti haja lah muang nak bagi dem piti man. Piti nan pensiun amak tu saya nak bi dah amak tu dah. Ya amak tu guna pensiun tu piti tu untuk amak tu untuk membeli siri, untuk membeli sugi, untuk itu saja. Taruhlah kalau dia agih je lah amak tadi. Tapi harus lebih banyak pula yang kita agih lah. Dah. Nafkah nan kokol pertama. Tapi kalau seandainya umudain nan tiang nan ciek tadi ko, orang tua kita ko memang tak ada penghasilan sama sekali. Tak ada dah.
kaparak nak taluk lai, berusaha nak taluk, maka memang kewajiban anak untuk menafkahi ibu bapa. Tapi kewajiban anak nan surang saja, ndak kasado anak tak bawa. Kasado anak, awak berampek kakak beradik, berampek tu kakak beradik berkewajiban menafkahinya. Tapi nafkahnya cuma nafkah makan dengan nafkah pakaian. Rumah bawa silakan, awak nak perlu awak beliin rumah mak awak tu. Tapi kalau lah ada rumah, nafkah daripada nafkah makanan. Nafkah makan. Ingat Nabi mengatakan dalam hadis Nabi, siapa yang kata Nabi SAW, anak dan istrinya dalam keadaan kenyang, wa abawaihi ja'i', dan kedua ibu bapaknya dalam keadaan lapar, ba'atsallahu yaumal qiyamati ja'i'un, Allah bangkitkan di hari kiamat nanti dia dalam keadaan lapar. Ayah jo mak tinggal seberdua, awak jo bini jo anak tinggal puluh gitu. Awak je anak bini lengkap makanan di rumah, nak buah-buahan nado, nak cemilan nado, kanyang tadi. Rupanya ayah jo mak awak nak ado nan dimakan. Jangankan untuk buah-buahan lain, nasi barih nang kanyo tanak nak ada no. Ingat kecek Nabi, ba'athahullah, Allah bangkitkan kita nanti di hari kiamat dalam keadaan lapar. Lapar salapa-lapanya lama lapar gitu. Hati-hati. Maka para lujo wak ziarahi, para lujo wak beli makanan, para lujo wak kirim orang, para lujo wak kirim biaya untuk orang tua kita. Orang tua ku orang yang paling mulia di dunia. Yang paling mulia di dunia. Setelah Allah disebut makan di Allah Taala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sembah Allah, kemudian ibu bapa. Kalau boleh menyembah ibu bapa, manusia akan menyembah ibu bapa. Tapi tak boleh menyembah ibu bapa, cukup yang disembah Allah saja. Jadi orang tua tu orang yang paling mulia. Paling mulia. Makhluk Allah yang paling mulia di dunia orang tua. Orang tua. Maka oleh kerana itu muliakan orang tua. Islam tak boleh kita menganiaya orang tua, memukul orang tua. Jangankan untuk memukul orang tua, mengangkat suara lebih tinggi daripadanya, diancam oleh Allah Rabbun Jalla Jalaluh. Amo mencelik beberapa hari yang lalu ada video, ya Allah, menangis gitu. Tapi amo yakin tu bukan orang Islam. Orang tuanya duduk di kursi, mungkin ya sepuh lah, orang tua sepuh nak bisa mengamangan. Mungkinnya anak aku ingin memandian gaib itu mungkin tarik-tarik tersungku duduk boleh nyelaka aja tangkai sapu, nyetampai dia amak tadi. Awak emosi awak menceliknya tu. Tak boleh, Islam tak boleh. Mengangkat tangan saja nak jadi wak lapuk dah. Man rafa'al yadayhi la abawai, kata Nabi dalam beberapa hadis Imam Suyuti. Siapa yang mengangkat kedua tangannya kepada ibu bapaknya, cik mangkit saja alun wak tokok leh. Apa? Kata Allahu yaumal qiyamah, Allah potong tangannya tu nanti di hari kiamat. Cik mangkit lah. Apalagi kalau sempat wak tokok. Mulia orang tu, orang yang paling mulia, muliakan orang tu kita di dunia. Orang tua awak berusaha awak hidup dari mati, dari ndak ada bisa awak hidup kadang-kadang. Ikut awak menjaga orang tua awak lah hidup menjalannya ke mati saja. Ndak bisa. Terlalu gitu. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang berbakti kepada ibu bapa kita. Amin. Mudah-mudahan Allah ampuni dosa ibu bapa kita, Allah ampuni dan Allah sayangi ibu bapa kita yang lah meninggal dunia. Allah lapangkan kuburnya, Allah kumpulkan dengan orang-orang saleh-salehah, dan yang masih hidup Allah panjangkan umurnya, Allah berkahi dalam ketaatan kepada Allah, dan Allah jauhkan dari bala dan wabah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mohon maaf, billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.